Дьэ, үтүө күн буолуохтун күндү мааны хахам дьоно. Бүгүн аччыктаабытым 12-ис күнэ. Это эрдэттэн этэбин кэпсэтии ол туһунан буолбатах, көннөрү этэ билиһиннэрэбин. Киһи онно киһиргиирэ, чабыланара туохтаһуох отто барыта бэйэм туспар турукпун. Доруобуйабын көннөрүнээри, дьоҥҥо кэпсээри Индиан буолбатах, көннөрү билиһиннэрэбин. Ыйааһыным кэнники кэмнэргэ күҥҥэ иккилии үһүс грамм түһэр. Мин онно наһаа дьиктиргиибин, сөҕөбүн. Бу хайа эрэ кэмҥэ тиийдэҕинэ организм бэйэтэ бэйэтин иһиттэн дьэ аһылыктанан уонна салгынтан аһылыктанан күүс-сэниэ киллэрин эрэбит. Ол буоллаҕына, дьэ бу киһи туруга чэпчииригэр, чөллөнөргө, ыраастанарга сүрдээх улахан суолталаах эбит. Тоҕо диэтэххэ, бу кэмҥэ организмын этиҥ-сииниҥ ис салалтата, дьаһалтата дьэ туох баар туһата суоҕу барыты барыны иһииргэ уураах уурар. Онно дьэ били ыарыыларгын, ханна эрэ тута сылдьар хонон хаалбыт хом санаалары эҥин барытын дьэ биир-биир булан ылан ылхаан аһылыктанан киирэн барар. Ол иһин манан эмтэнэллэр эбит. Бу аччыктааһынынан хаам улахан суолтата онно эбит. Дьэ, бүгүн буоллаҕына таҥара диэн тыл тула аҕыйах тыл этэ түһүөм. Биллэн туран сүрдээх мөккүөрдээх, хас биирдии саха киһитэ бэйэтэ туспа көрүүлээх. Мин ити эйгэҕэ дьигинэн чугаһыахпын оччо баҕарбаппын, ханнык айыылар ханнык халлааҥҥа олороллорун, ханнык тойоттор туох эбээһинэстээхтэрин, суолталаахтарын игин дьэ барытын схема оҥорон онон халайтарыныахпын олох баҕарбаппын. Тоҕо диэтэххэ, киһи сүрэҕинэн буолбакка, өйүнэн итэҕэйдэҕинэ фанатизм диэҥҥэ киирэн хаалар. Ол фанатизм диэн наһаа улахан кутталлаах. Фанат киһи кини бэйэтин дьэ ол итэҕэлин туһугар дьону да өлөрөртөн кэрэйбэт, үөҕэртэн да кэрэйбэт, сирэ-харах анньарыттан да кэрэйбэт, оннук майгыланан хаалар. Өй диэн оннук. Өй атын киһи дьайыытыгар наһаа бэринэр. Уонна бэйэтэ күүстээх-уохтаах киһи буоллаҕына, нууччалыы эттэххэ амбициялаах киһи буоллаҕына, бурдук туохха эрэ итэҕэтэн баран, ол итэҕэппит дьонун ыт оҕотун курдук муннуттан сиэтэ сылдьыан сөп. Ити үрдээх охсуулаах буолар, ол сиэтиллэ сылдьар дьоҥҥо. Уонна иһиэтэр киһиэхэ эмиэ охсуулаах, тоҕо диэтэххэ, дьон олоҕунан оонньуур, дьон көҥүлүн харбыйар, дьоҥҥо бэйэ итэҕэлин соннуур, бэйэ көрүүтүн соҥнуур. Ол син биир хаһан эрэ эргийэн кэлэр. Аны дьиктитэ диэн баар инник охсуулар бэйэҕэр буолбакка бэйэҕэр кэлбэттэр эбит инник дьону. Ол киһиэхэ бэйэтигэр кэлбэттэр эбит, инник дьону буккуйар дьону иһиэтэн, дьону түмэн секта курдуктары тэрийэр дьоҥҥо ол дьон ыччаттарыгар тиийэллэр эбит. Ити туһунан үрдээх элбэх бу олоххо буолбут түбэлтэлэр кэпсииллэр. Ол иһин буоллаҕына саха киһитэ куруук оттон биллэн туран ыччатын кэскилин туһугар олорор, инньэ гынан аан бастатан туран сиэрдээх олоҕу өрө тутан, сиэрдээх быһыыны-майгыны өрө тутан иирсибэккэ, аахсыбакка, билигин хара күүс мөлтүүр кэмэ кэллэ ити туһунан элбэхтэ этэбин. Хара күүһүнэн киһи бэйэтин бэйэтэ алдьатан кэбиһиэн сөп. Дьоҥҥо кыыһыран, ыгылыйан, хайаан, тымтан. Ол иһин бұл эрэниэххэ наада. Бэйэ туһугар. Дьоҥҥо бэрт буола сатаан буолбатах. Дьон иһин биир эппитин этэ туруоҕа, өйдөөбүтүн өйдүү туруоҕа, ылымматаҕын ылыныа уоҕа. Ону уһун күнү быһа батсаабынан киирсэн, онто иһин тугу эрэ баҕар өйдөтүөххэ сөп буолуо гынан ырата эбээт. Ол иһин киһи холобура бэйэтин түөлбэтигэр, бэйэтин эйгэтигэр санаатын этэр кыахтаах буолуохтаах. Ол санаатын дьоҥҥо тиэрдиэхтээх, наадыйар дьоҥҥо. Баҕарбат киһиэхэ тиийэ-тиийэ хоҥнуур диэн олох табыллыбат. Дьиҥ чахчы бу билиигэ-көрүүгэ баҕалаах буоллахтарына, бука диэн отту көрдүннэр-иһиттиннэр, онно хайаан даҕаны киһи оттон кэлбит аналын толорон, туох эмэ билиилээх буоллаҕына дьону кытта үллэстиэхтээх, дьоҥҥо тарҕатыахтаах. Билигин оннук кэм кэллэ. Ол иһин киһи бөҕөтө семинар ыытар. Сорохтор тахаччы туһугар игин диэн буолар. Ол гынан баран иккэмэнник. Ону хайдах даҕаны биһи баалаан, олорон эрэн сүөргүлээн, мөҕөн-этэн тохтотор кыахпыт суох. Ити курдук. Дьэ мин ыраахтан саҕалыахпын баҕарабын. Дьэ бу оҕо ийэ иһигэр үөскүүрүгэр ийэтин киэлитин иһигэр таҥыллан таххар диибит. Ол аата хайдах таҥылларый диэн. Ол аата дьэ аан бастаан бу оҕо оҥоһулларыгар сперматозоид уонна яйцеклетка көрсөннөр икки программа холбоһор. Ол программа иһигэр ити иһин биир үүнээйи хиэмэтиэр курдук, помидор хиэмэтиэ курдук, оҕурсу хиэмэтиэ курдук программата уһурулла сылдьар. Холобура эн помидор хиэмэтин буорга анньан бараҥҥын оҕурсу буоллун дии-дии төһө даҕаны кыыртаный, кини хайдах даҕаны оҕурсу буолуоҕа иһин биир помидорунан үүнэн таххыаҕа. Ол курдук айылҕа ылан суруйан кэбиһэр. Уонна ханнык суорт буолара, төһө үрдүктээх буолара, төһө астаах буолара барыта уһуруллар уонна да биллэ туран көрүүтүттэн-харайыытыттан бу кэлэн баран олорор условиятыттан улахан тутулуктаах буолар. Дьэ ити, ол курдук дьэ бу сиэмэ иһигэр эмиэ программа уһурулла сылдьар киһи сиэмэтин иһигэр. Дьэ уонна бу дьахтар яйцеклеткатын кытта көрсөн баран бу манна дьэ буккуһаннар Төһөнөн бэйэ-бэйэлэрин ылынсаллар даҕаны оччонон үчүгэйдик тардыһар, кини таптала күүстээх буолар. Оттон төһөнөн абааһы көрсүүлээх, ииннээх буолла даҕаны манна дьэ уйулҕатыгар, иинигэр охсуулаах, этигэр-хиинигэр охсуулаах программа үөскээн таххар. Холбоһуктаах программа диэн. Бу программа буоллаҕына бу киһибит бачча үрдүктээх буолуохтаах, манна харахтаах буолуохтаах, маннык баттахтаах буолуохтаах, маннык муннулаах буолуохтаах диэн барытын эрдэттэн уһуруйан баран дьэ таҥан киирэн барар. Таҥыыбыт диэн тугуй диэн. Дьэ биһи бу эттиктэрбит билэбит эппи-сиими буор куппут клеткаларта турар диэн. Ол клеткаларбыт буолла биллэн тураныттан бытахха ыла бытахха эттиктэртэн атомнартан тураллар. Молекулаттан, атомтан тураллар. Ол атомнарбыт буоллаҕына дьэ холобура ийэ бу хат буолла, ийэ буолуохтаах дьахтар хат буолла. Дьэ уонна бу оҕурсуну иһиэтэ, эбэтэр эти иһиэтэ. Дьонно сылдьар атомнар киирэннэр, бу программаҕа сөп түбэһэннэр таҥыллан, бу оҕобут илиитэ-атаҕа, сүрэҕэ-быара таҥыллан киирэн барар. Бу программа оһоҕо эбитэ буоллар кини таҥыллыа оһоҕо этэ, үрэллэн хаалыа этэ. Дьэ ол программа таҥар кинини. Онтон дьэ тулабытын өйдөөн көрөбүт. Тулабытын өйдөөн көрдөхпүтүнэ ити мастарбыт эмиэ таҥыллан тураллар барыта. Хантан эрэ иһир түгэҕиттэн кинилэр ханнык эрэ минералы буланланнар, ханнык эрэ тимир молекулаларын, ханнык эрэ дьэ ол үрүҥ көмүс молекулатын, игин дьарааһынайы барытын булан ыланнар бэйэлэрэ тардаллар, үүнээйититтэн көрөннөр. Ол иһин сорох үүнээйи дьэ манныга элбэх буолар диибит, сорох үүнээйи мантыгата элбэх буолар диибит. Ол эмиэ суруллубут программатын быһыытынан. Дьэ оннук гынан таҥыллар. Туох баар бу орто дойдуга баар күн уотунан утахтанан. Ол иһин күн диэн эмиэ улахан суолталаах. Күн биһиэхэ сырдыы ыыппата буоллар фотосинтез диэн суох буолуо этэ. Оччотугар буоллаҕына бу эмиэ сиргэ айыллар айыы туох даҕаны суох буолуо этэ. Кыайан үөскүө бу программа кыайан үлэлиэ суох этэ. Ол гынан баран хайа эрэ таһымҥа иһэн биир үлэлиэ этэ. Кини тыыннаах үүнээйини үүннэри суох этэ баҕар. Ол гынан баран таастар эмиэ таҥыллан тураллар. Ити айылаах ханнык эрэ эттиктэр холбоһоннор, быыкаайык бытаххай атомнар холбоһоннор ити барыта таҥыллан турдаҕа дии. Дьэ ол курдук биһи билигин холобура дьэ бу аһыыр кэммитигэр араас аһы аһыыбыт. Онно дьэ холобура Вьетнамҥа үүммүт ханнык эрэ банааны ылан бараммыт сиэтэхпитинэ, ол атома кэлэн киирэн ханна эрэ дьэ биһи эппитигэр олохсуйан, эмиэ клетка буолан үүнэн-сайдан, клеткабыт оҥоһулларыгар дьэ бурдук таҥыллан. Аны ол атоммыт иһэ буоллаҕына, Көннөрү кураанах буолбат, кини бэйэтин иһигэр туох баар урукку олохторун барыта суруна сылдьар. Мин инньэ диэммин көрөбүн. Учууталым, атаһым, доҕорум Баһылай Уйбаанабыс Оконешников эмиэ инньэ диэн түөрүйэлээх, кини үөрэппитэ, оттон миигин бастаан онно сирдээн көрдөрбүтэ, онтон чахчы даҕаны оннук эбит диэн өйдөөбүтүм. Бу быыкаайык эттиэттэртэн кинилэр таҥылланнар, барыта онтон таҥыллан, бу кудул куйаарбыт барыта эмиэ оннук таҥыллан турдаҕа дии. Ону ити таҥар күүс, барытын таҥар. Кини бэйэтин илиитинэн тутан, тутан-хабан таҥмат. Кини программатын оҥорон кэбиһэр. Ол программа баар буолла даҕаны, дьэ билигин то оҕолор программа оҥороллор. То улахан да дьон оҥороллор, ол гынан үксүбэт мин оҕолор оҥороллорун көрөбүн, бэйэм кыра уолум программанан дьарыктанар. Ол программа оҥордоҕуна ол туора сыыппаралары суруйар, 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 элбэх-элбэх киллэрэр. Ол сыыппаралар үллээн киирэн бараллар. Онтон кэнники дьэ ол программаттан хамсыыр оонньуу буолуон сөп, эбэтэр суоттуур, ааҕар туора атын программа буолан таххыан сөп. Ханныгы укпутуттан ол программа көннөрү бу сирдээҕи компьютернай программа. Онтон бу таҥара программата буоллаҕына үрдэ улахан барытын дьэ бурдук таҥа турар, бэйэтэ бэйэтигэр холбоһор кыахтаах, бэйэтэ бэйэтиттэн үөскээн тэнийэн тахха турар. Ону барытын оҥорон кэбиспитэ оттон бу кудул куйаарбыт эмиэ бэйэтиттэн бэйэтэ арыллан таххан иһэр диэн. Ол иһин таҥара ханна баҕарар баар дииллэр этэ, хаама сөп эбит. Уонна биир этиэм этэ, Бүгүн ити дьон суруйсуутугар көрдөхпүнэ, таҥара диэн саха тыла буолбатах диэн этэр дьон бааллар. Ол дьигинэ сыыһа, таҥара диэн олох төрүт былыргы саха тыла. Былыр оттон сахалар халлаан таҥаралаахтар диэн, халлааны таҥара диэн ааттыыллар диэн, таҥар күүс онно баар диэн өйдүүллэр эбит. Мин, мин өйдүүрбүнэн. Онтон буоллаҕына нууччалар кэлэн бараннар Мэҥэҕэ тахханнар биир баай киһиттэн, олохтоох баай киһиттэн, саха киһититтэн таҥара дьиэтэ тутуо этибит, сирдэ аҕалара диэбиттэригэр кырдьаҕас дьэ кэтэҕин тарбаммыт, туох айылаах дьон кэллэхтэрэ бүтүн таҥараны дьиэлиир диэн таххан халлааны көрөр үһү. Бу бу айылаах таҥараны хайда дьиэлииллэр эбитэ буолла диэн. Ол урукку өйдөбүл. Оттон аны ити билигин биһи арый даҕаны атыннык өйдөөммүт бу таҥара диэн өйдөбүлү образ курдук көрбөккө, киһи курдук көрбөккө, ханна эрэ олорор араас ааттарынан ааттаабакка, араас ааттары сыһыарбакка, таҥара диэн бэйэтэ таҥар, күүс таҥаранан хаалан хаалар. Инньэ диэн өйдүөхпүт, өйдүүрбүт эбитэ буоллар диэн. Тэтимин көрүүм эмиэ, ону соҥнообоппун. Санааҕытын үллэстиэххитин сөп, ол гынан баран этиллибити оттон ырытан көрүҥ, ыраҥалаан көрүҥ. Мөккүһэргэ диэммин кэпсээбэтим. Бу киһи ити хайысхаҕа эмиэ толкуйдаан көрдүн диэммин. Наһаа дьикти. Бу айылаах дьэ бу Сиргэ-уокка олорон эрэн бэйэтэ бэйэтиттэн таҥыллан таххара диэн бу эппит-сииммит. Оттон хаһан эрэ кэмэ кэллэҕинэ, программа үлэлээн бүттэҕинэ ыһыллан хаалыа дии. Ыһыллан хаалыа, оччо өлүү кэлиэ. Өлүү кэллэҕинэ ыһыллан хаалыа, ол аата өлүүбүт чааспыт диэн эмиэ өйдөбүл. Ити саха тыла ити курдук Эҥин элбэх эгэлгэ, олох бэйэтэ тута сылдьар өйдөбүллэрдээх эбит, ону араастаан уустугурдубакка, таҥара диэн тыл тиэнгириттэн таххыбыта игин буолуо дии санаабакка, мин көрдөхпүнэ бу саха тылын ылан уларытан ити атын түүр омуктар Тутта сылдьаллар, илдьэ сылдьаллар диэн көрөбүн. Биллэн туран, хайа баҕарар киһи бэйэтин тылын өрө тутар. Ол гынан баран мин иннэ холобура бу нууччалыы эттэххэ нейтральнай да позицияттан ылан көрдөхпүнэ, саха тыла сааһыланыыта наһаа күүстээх. Дорхооннорун сааһыланыыта бу тыл иһигэр бэйэтин бэрээдэгэ, дьүөрэлэһиитин быраабылата Үрдэ улахан күүстээх. Ону биһэ дьатан биспэппит эбитэ буоллар, бачча кэлбити. Ити нууччалыы тыллары дэлби кыбытаммыт. Ханаабыт, толкуйбут нууччалыы баран хаалан, билиэн биһи этиилэрбитин нууччалыы оҥоробут дьигинэн. Сахалыы буолбатах. Сахалыы оҥорорбут эбитэ буоллар, биһи сыыс нууччалыы тыллары туттуо этибит. Ол толкуйбут нууччалыы баран эрэр. Ол иһин ити бааһынайдыы хаҥарабыт. Дьиҥинэн иннэ олох лоппааччы сахалыы толкуйдуурбут эбитэ буолла саха тылын этиитэ этиитин тутула букатын атын. Нуучча тылын этиитин курдук буолбатах. Ону буоллаҕына биһи билигин тылбытын туттабыт эрээри нуучча тылын этиитин тутулугар киллэрэ сатыыбыт. Инньэ гынан кэлэн иҥнэн хаалабыт, сахалыы хаҥараары гыннахпыт. Онтон дьэ киһи этэн-тыынан бардаҕына, бу тэнийэн бардаҕына, били искиттэн бэйэҥ өбүгэҥ хаҥаттаран киирэн бардаҕына, оччоҕуна оттон наһаа дьикти буолааччы. Киһи били олох сахалыы билбэт дьону кытта Түҥ-таҥ балкыйан хаҥарар дьону кытта алтыһан киирэн бардаҕына онтон уоскуйан, холкутаан дьэ туруктарыгар киирдэхтэринэ сахалыы тыллара барыта таххан кэлэрэ. Ол хантан кэлиэ халлаантан түһэн кэлбэт буоллаҕа дии, биллэн туран ол истэрийэ баар өбүгэлэрэ хаҥара сылдьыбыт саҥалара. Ол иһин өскөтүн биһи өбүгэбитин ытыктыыр буоллахпытына, өскөтүн биһи тылбытын ытыктыыр буоллахпытына, хайаан даҕаны бу тылбытын-өспүтүн сааһыланан Этиибитин эмиэ хайдах эрэ оҥорон көрбөккө, бэйэтэ ис-иһиттэн таххар курдук гына, бэйэтэ сааһыланан, наарданан, хахалыы, тыынын сүтэрбэккэ таххан иһэрин курдук гына. Уонна ити НВК-лар биэриилэрин көрөбүн, кэнники сүрдээн кыһаллар буоллулар тыл туһугар эн ыытааччылар туохтуу сатыыллар, туттуна сатыыллар. Дьону халайа сатыыллар. Ол гынан баран мин аныахпар иннэн ВК-ларга хайдах эрэ бу студия кэлэр дьоҥҥо аналлаах уруктар бааллар эбитэ буоллар диэн. Тылы тыктаа, сөпкө хаҥар диэн диэби курдук кылгас-кылгас этиилэрдээх тыллар бааллар эбитэ буоллар, дьон киириэн иннинэ мин урут билэрбинэн кыратык кэтэһэр ээ. Эрдэ кэлэн баран, сүүрбэччэ мүнүүтэ гин. Оччоҕуна оннук көрөн баран кэм сааһылана түһүө этэ. Наһаа ол окошканан посмотрела диирэ тохтуо этэ, эн тардыныа этэ. Оччоҕуна бу баар-суох биһи телевидениебыт сахалыы тыыннаах дьоҥҥо, сахалыы тыллаах дьоҥҥо наһаа инник олуона тылы-өһү иһитиннэриэ суох этэ. Уонна ити муода курдук буолан эрэр хайдах аҥарарынан киинэҕэ киллэрии диэн мин аныахпар ити охсуулаах. Тоҕо диэтэххэ ити айымньы буолбатах. Ити аһааратар көннөрү көстүүлэр, көрдөрүүлэр. Айымньы буоллаҕына, ол аата кини художественнай, литературнай уонна творческай диэн нууччалыы этэбин өйдөбүллээх буоллаҕына оччоҕуна кини таһыма үрдүк буолуохтаах уонна хайаан даҕаны дьону иитэр дьоҥҥо туора тиэрдэр хайаан даҕаны бэйэтэ суолталаах буолуохтаах инньэ гымматаҕына кини развлекательнай диэн буолан хаалар ол аата тугу да гынарын суох буолан ити сериалы көрөҕүн таах Онтуон буоллаҕына нэдиэлэ буоламар умнуллан хаалар. Онтон дириҥник сүрэххин-быаргын таарыйан урукку сэбиэскэй киинэлэр курдук оннук дириҥник таарыйар буоллахтарына, оччоҕуна уонна тыла-өһө лоп-бааччы дьиҥ бу норуот тылын-өһүн ытыктаан, убаастаан оннук хаҥарыллыбыт киинэ буоллаҕына дьэ бу дьиҥ чахчы айымньы буолар. Ол иһин мин баҕарыам этэ, дьэ хайда эрэ биһи туохха барытыгар ытыктабыллаахтык сыһыаннаһаммыт, өбүгэбит биэрбит билиитин-көрүүтүн, тылын-өһүн хайдах эрэ гынан хаалларан ыччаттарбыт, оҕолорбут биһигини ытыктаан, убаастаан, биһигиттэн эмиэ сахалыы үөрэнэн, сахалыы тыл, сахалыы өйдөбүл халханан бара туруоҕар Мин олус диэн күүстээх баҕа санаалаахпын. Уонна хайдах эрэ эрэнэбин, оннук буолуо диэммин билигин буккуурдаах оҕус кэмҥэ олоробут. Бааһынайдыы буолан бараммыт да иһин оннубутун булуохпут. Уонна хайдах эрэ чэһин мантан үүт хайаҕас булан таххыахпыт диэн көрөбүн. Дьэ этэҥҥэ буолун, аныгыскы көрсүөххэ дылы.